Byenveni pour swiv Nouvel Spor. Ozordi nou konmans avek foutbol. Lekip St Louis pe vin tou pour defann zot tit Lakoup Prezidan ki zot ti ranporte lannen pase. Rankont ki ofisyelman lans sezon foutbol pour 2019-2020. St Louis kont Côte d'Or pou zwe demen 4 apremidi lo Stad Linite. Sete loner pour kaptenn lekip St Louis, Bertrand Esther, resevwar Lakoup Prezidan avek Prezidan Danny Faure. Dan final lannen pase kont Anse Réunion, en sel gol par Carl Hall ti donn St Louis Lakoup Prezidan 2018. Ankor pour sezon 2019-2020, St Louis, sanpyon Lakoup Grand Case lannen pase, pou zwenn en lot lekip an deor Mahé, Côte d'Or, li ki ti ranport Lakoup Lig 2018. Depi retour St Louis dan konpetisyon Lafrik, zot in annan en performans ase remarkab. Sa Sid Afrik avek Galaxy, i pa en match tro fasil, i pa en match fasil. Be i en match ki nou'n nabou kapab kit li en pe tight, ki parey nou ti dir, nou tournen, nou kapab annan en sans pour kalifye. E bann zwer in donn zot maksimonm. E nou'n nabou tourn ek en skor 1-0. E nou a gete letan nou retourn isi, nou kapab fer diferans. San dout, lantrennman in repran pour sa rankont demen. President's Cup, vi ki nou konnen sa lakoup St Louis ti gannyen lannen pase, e nou anvi kontinyen defann sa lakoup pour esey repran ankor sa lakoup sa lannen. Nou preparasyon, pour le moman, in al ase byen depi ler nou'n retournen. Nou'n konmans train Mardi. Zis enn de bann zwer ki ti petet ganny en pti malad dan vant letan nou sorti Sid Afrik. Me gradyelman, tou keksoz pe retourn an plas. Nou bann zwer pe pare pour sa game Sanmdi. St Louis kont Côte d'Or i touzour rankont ki promet bokou. Alors, demen i kapab sa leka. Sa zwe pour Lakoup Prezidan ki ofisyelman lans sezon foutbol, i pou san dout en avangou ki mannyer sezon foutbol pou ete pour sa lannen. St Louis vwar li en pti pe kwense pour rezon ki annan serten zwer ki pe zwe avek lekip nasyonal tou dernyerman, e la zot ankor dan blesir. Gro injury, wi, nou'n annan depi ler nou pe al Sid Afrik, nou'n annan injury, nou konnen nou bann zwer national team, nou ti en team, bann team ki ti annan plis zwer national team, e in afekte nou bokou, nou annan trwa zwer, sirtou bann trwa zwer ki en pe kle, ki'n retourn ek bann gro injury, ziska la zot pa ankor recover. Be nou'n bezwen aziste, nou'n bezwen adapte, nou napa lot swa. E Sanmdi osi pa pou en leksepsyon, nou bezwen aziste, adapte, baze lo sa bann ki nou annan. So nou pou al Lakoup reste Mahé, St Louis pou fer tou, kwa. Well, definitivman, nou pe al pour sa, nou. Vreman serye, akoz lannen pase nou ti ganny Lakoup Prezidan, e lakoup ki nou menm defann, akoz nou anvi ganny tou lakoup ki annan Sesel. Donk, tou bann zwer moral i anler pour sa game Sanmdi, pour nou anmenn lakoup. Donk, kestyon ki bokou pe demande, eski Lakoup Prezidan ankor enn fwa sa lannen pou fer direksyon St Louis, oubyen tras kannal pou al Praslin? Larepons i san dout demen 4 er kot Stad Linite. E si St Louis i annan son tit pour defann, par kont, Côte d'Or, sanpyon lig sezon pase, pe target son tit, son premye tit Lakoup Prezidan. An plis ki sa ki vin pli gran motivasyon pour sa lekip Côte d'Or, parski zot annan sans pour vin premye lekip Pralinwa pour ranport sa match louvertir sezon. Menm si Côte d'Or ti annan loportinite pour ranport sa tit, sirtou an 2013 e 2016, ler zot ti ranport zot premye de tit sanpyon lig, me toulede fwa zot ti tonbe kont St Michel. Apre ranport zot trwazyenm tit lig sezon pase, Côte d'Or i trouv li avek en lot loportinite pour ranport son premye tit Lakoup Prezidan. Parey zot oponan demen, St Louis, Côte d'Or in osi sorti dan en match difisil dan konpetisyon klib Lafrik, kot zot ti fer match draw 2-2 avek sanpyon Komor, Fomboni FC, e sa ti dan match preliminer konpetisyon Champions League CAF. Sa match mon krwar ti byen, akoz nou ti'n prepare, nou ti'n prepar nou taktik byen, ki mannyer nou ti anvi zwe. E nou kapab fer lesansyel, i ti kapab pli byen, akoz nou ti pe lead 2-0. Nou'n fer nou de fot en pti pe bet ki nou'n concede de gol. Me an zeneral ti byen, selman bann zwer in donn zot mye. Sa match Lafrik dan li menm ti en bon preparasyon pour Côte d'Or ki depi retourn dan pei tar Mardi apremidi in napa gran repo. Merkredi, yer Zedi e ozordi, zot in retourn laplenn pour met bann dernyen latous pour sa match demen, menm si lantrener James Barra in dir ki napa nanryen spesyal dan zot preparasyon. Non, nou Merkredi, nou'n repran lantrennman. nou'n zis met bann zwer dan, konmsi retourn zot dan leta lespri ki nou'n ariv Sesel pour nou prepar nou pour nou match Sanmdi. En pti pe, zot in konsantre for lo kwa? Nou'n zis zwenn parey, travay en pti pe lo nou taktik ki nou pou servi demen. E napa problenm dan lekip, blesir, bann keksoz? Non, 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 konmela, ziska konmela, tou dimoun i anform, tou dimoun i pare pour sa match demen. Sa rankont pour Lakoup Prezidan demen i loportinite pour enn ant sa de lekip, Côte d'Or e Saint Louis, ranport en premye tit pour sa nouvo sezon. Si Saint Louis in deza ranport sa tit de fwa, osi byen ki en lot fwa ler zot ti apel Saint Louis Saints, Côte d'Or li pa ankor konn okenn sikse dan sa match louvertir sezon. Annefe, Praslin i sel ant sa trwa zil prensipal kot i annan bann lekip premye divizyon ki pa ankor ranport Lakoup Prezidan. Nou pran li avek gran lenportans akoz premyerman nou anvi debit nou sezon byen, savedir nou anvi zwe pour nou ganny sa lakoup. Me okenn lekip Pralinwa pa'n ranport sa match louvertir sezon. Petet sa i en pti pe motivasyon an plis pour zot? Mon krwar wi, sa i en gran motivasyon akoz mon osi, mon konesans dan foutbol, mon pa konn en tim Praslin ki'n ganny sa lakoup. Alors pour nou demen nou bezwen al all out pour nou kapab gannyen. E zisteman, sa match Lakoup Prezidan Côte d'Or ek Saint Louis demen pou an direk lo televizyon SBC e pou lo channel SBC 1. E zis pour rapel ou ki sel lekip ki'n ranport plis tit Lakoup Prezidan isi Sesel i Saint Michel, an tou zot in ranport 15 tit. Antretan, dan beach soccer, demen zot pou zwe zot match curtain raiser, zot osi pou ofisyelman ouver zot sezon. E pour en lot trwazyenm lannen, anfet, konsekitiv, pou annan en konpetisyon servolan ki pou fer pour Dimans, le 18 Out, apartir 9 er ziska tar apremidi, kot Freedom Square. Pour bann ki napa servolan, zot pa bezwen trakase akoz bann organizater pou annan an vant diferan kalite servolan pour adilt ek zanfan. Pri pou ganny donnen par kategori pour bann zanfan, zonm ek madanm. Pour plis aktivite ki pou annan pandan sa wikenn, annou swiv fixtures. Dan foutbol, parey zot in kapab tande, demen 4 er lo Stad Linite pou annan sa match Lakoup Prezidan ant Côte d'Or ek Saint Louis, sanpyon lig ek sanpyon knockout sezon pase. Bisiklet, demen pour dernyen letap sanpyona nasyonal e pou annan en lakours lo semen 91.6 kilomet ki pou konmans devan supermarket Chez Linois apartir 2 er apremidi. Aksyon volleyball demen li pou lo Gymnase La Promenade apartir 1 er edmi dan match zonm dezyenm divizyon. I annan New Boys Youth ki pou zwe kont Saint Francis Brothers. 3 er, i annan Racing ki pou zwe kont Juniors, touzour dan kad dezyenm divizyon. E dan en trwazyenm match 4 er 30, i annan Asou Boys ki pou zwe kont Outsiders. E Dimans, dan de match fanm lig dezyenm divizyon, 1 er edmi, Trials pou zwe kont Asou Youth e 3 er, Saint Louis Bombers pou zwe kont Saint Francis Sisters. Handball dan Lig Mohen demen lo Palais des Sports, i annan kat match lo progranm, midi edmi, AC Sisters pou zwe kont Anse Royale Sisters, 2 er, MF Storm pou zwe kont APC Sisters, 3 er 30, Silver Stars pou zwe kont Duranta Brothers, e 5 er apremidi, i annan Super 8 ki pou rankontre Pointe Larue Boys. Biro Rezistrar ansanm avek Minister Sports pe zwenn avek bann federasyon ek lasosyasyon avek bi edik zot lo en pli bon fason zer devlopman zot sports respektif. E zisteman, la ki Biro Rezistrar pe osi travay lo en aide-mémoire avek sa minister, avek bi fer sir ki zot konpran tou bann lenplikasyon ki kapab arive si zot pa an konformite avek bann regilasyon. Wendy Pierre, ki responsab Rezistrar, in dir ki demen zot pe konmans zwenn avek bann federasyon e enn bann federasyon ki zot pou rankontre i federasyon volleyball. Sa meeting i pou de, mon kapab dir, twofold. And of course, se ki i pou en loportinite osi pour nou eksplik zot where we coming from. OK? Si zot pa konn son, konnen bann, zot pa konn lenplikasyon lalwa, zot pa konn bann lobligasyon, menm si kekfwa bann egzekitif i konnen, be kekfwa bann manm osi zot en pti pe mank en pti pe sa ledikasyon. So nou pou pe fer sa demen, nou pou profite pour fer sa. E dezyenmman, nou'n dir pour dir, once and for all, i annan bann lenformasyon ki ou tann bokou bann bann spekilasyon partou, partou. So vini konman en federasyon, satisfer Rezistrar ki la tou nou bann minutes, la tou nou bann dokimantasyon, e nou an lord. E le moman ki nou kapab tik tou le de sa de pwen, then it should be okay, volleyball i kontinyen e tou keksoz i sipoze, you know, an plas. Ebyen, foutbol in anmenn nou a lafen nouvel sports pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bon wikenn.